Tha Calum MacLeòid a-nis ag iasgach airson giomach a-mach à Brèibhig ann an Eilean Leòdhais. Tha Calum a' buannachadh air sgàth saoghal plastic Ghòrdain 'ic Illeanain. Tha Anna Baird a' cuideachadh dhaoine eile tro shaoghal plastic Ghòrdain. Tha i air 1.5 millean ceann a chruinneachadh. Tha i air 7,500 not a thoirt a Charthannas. Hello, Anne. Ciamar a tha thu? Ò, chan eil mi dona. Dè do chuimhne a th' ann? Tha Gòrdan na stiùiriche air Stornoway Plastics, companaidh a stèidhich e fhèin. Bidh an companaidh a' dealbh agus a' dèanamh stuthan plastic. Tha dusan luchd-obrach aige. Choisinn an companaidh duais bho Iomairt na Gàidhealtachd 's nan Eilean airson sàr-mhathais ann an rannsachadh agus leasachadh ann an 2007. Ma sheallas tu ris na clèibh mar a tha iad air an dèanamh an-dràsta, tha frame iarainn agad, 's tha thu an uair sin a' cur lìon air an iarann a tha sin. 'S nuair a tha sin an uair sin air a' ghrunnd, roilichte am measg nan clachan, tha na clachan a' gearradh an lìon agus tha tuill a' tighinn dhan an lìon. 'S tha iad a' feuchainn ri sgur sin tachairt, tha iad a' cur ròp timcheall air a h-uile pìos iarainn a tha sa chlèibh, 's tha sin a' toirt ùine dha a bhith ga dhèanamh. 'S bha sinne a' sealltainn ris an rud an uair sin, 's nuair a rinn sinn an àirde na panels a tha seo, agus tha thu dìreach ga chur air an iarann 's ga bhualadh air le òrd, agus chan eil e a' toirt mionaid a chur air. Agus ma tha tuill no càil a' tighinn oirre, faodaidh tu panel a thoirt dheth agus fear ùr a chur na àite 's a chur air ais air. 'S e dèanamh 2 no 3 mhionaidean. Nuair a tha an uair sin am frame a' fàs grod 's a' falbh às a chèile, faodaidh tu na panels plastic a tha seo a thoirt dheth gu lèir, frame ùr fhaighinn, 's an cur air ais air, 's tha sgaoil agad cho math 's a bha i an latha a chaidh a dhèanamh. Tha sin a' sàbhaladh dhut a bhith a' ceannach sgaoil ùr a h-uile trip a dh'fheumas tu fear, 's e, coimhead an càr a-chaoidh tuilleadh. Tha rud eile mu dheidhinn an fheadhainn a tha seo, tha iad ag ràdh gu bheil iad ag iasgach tòrr nas fheàrr. Na sgaoilean a th' aca an-dràsta leis an ròp orra, a h-uile trip a tha thusa a' toirt an sgaoil chun an uachdair, tha plancton a' dol domhainn dhan an ròp, 's nuair a tha e a' dol sìos air ais an uair sin chun a' ghrunnd, tha am plancton a tha sin a' bàsachadh. Agus tha an ròp a tha sin làn plancton marbh a tha lobhadh, 's tha fàileadh làidir dheth. Ma dh'fhaighnich thu do dh'iasgair sam bith, canaidh iad riut gu bheil clèibh ùr ag iasgach fada, fada nas fheàrr na feadhainn a gheibh iad sa mhuir treis. 'S e an aon adhbhar son sin gur e plancton marbh a tha seo san ròp, 's tha fàileadh ceudna fon an sgaoil, 's chan eil fàileadh a' bhiadhaidh cho làidir no cho math, 's e, son na giomaich is rudan a bhith ga fhaireachdainn. Nise, leis na panels a tha seo chan eil ròp orra ann agus tha na h-iasgairean ag ràdh gu bheil iad ag iasgach a cheart cho math ri sgaoil ùr. Nuair a tha sinne a' faighinn na botail, cinn nam botail, tha iad a' tighinn a-steach gu na bin bags, agus tha sinne an uair sin ga chur tron an uidheam a tha seo, 's tha iad a' dèanamh iodhlann beag dheth. Tha na h-iodhlainn sin an uair sin ga chur am measg na grìogagan dhan an stuth ùr, 's tha sinne a' cur dath nam measg an uair sin gum bi a h-uile càil a' coimhead coltach gur e an aon dhath a th' air. Tha sinn an-dràsta ag obair air dèanamh clèibh far am bheil an t-iarann air a choveraigeadh gu lèir le rubber, le plastic panels, so mar sin cha bhi iad cho sleamhainn, agus seasaidh iad tòrr nas fhaide seach gu bheil rubber air an t-iarann gu lèir air an sgaoil. Tha sinn an dèidh a bhith a' cleachdadh na clèibh seo a-nis son dà bhliadhna, agus tha sinn a' mothachadh gu bheil an cliabh tòrr nas glaine. Agus bidh iad ag iasgach tòrr nas fheàrr, agus am fuireach glan. Bidh sinn a' cleachdadh tòrr a bharrachd giomaich agus crùbagan anns na clèibh seo.